Praise the Lord, hallelujah. Je sak hamya ngai tongnai bororok je nukungo haime chaya bai kuplung tai nukungo hamai chaiman ya tomung chamung ni dar tei kabangma problem rok jingjalok ngai tongnai tini ang norok no okok tuntunani muchungo ani Kristo ni takok tai bukuro joto nai tongnai bororok norok no tini ang kaisa message nani muchungo jodi nini langmo haime chaya ngai tongkangke obidio no nayata tongni naidi nini nukungo ekdom problem rok ngai tongkangke obidio no naidi nini langmo ekdom jingjal kotorma ngai tongke obidio no naidi kaitor norok no hamari klaitung ang obo surimani bisingtei tini o topic no tubukha jeno je khananai borok hamari manthang nei je khananai borok phola katha bai kobul chakthang nei tini ang obidio no snamkha oboni bagai jodi norok ni noksa nok ari ganao jisu no poito khainai borok ekdom jingjalo nukung kaglai thangkha nukung bai thangkha ekdom samoisa kotor jingjalo klaijak a borok no tini norok o message no tunani nangnai nung bo hamari manai tei nini bisingtik bo bojeno jisu ni hamari manatui praise the Lord hallelujah so ni Kristo ni takuk tei bukuk song jisu Kristo mathai egro ni ataiso saka obo jotono sungsai mano poja tui lengjak borok ani thani faidi ang norok no lenglama ranai so ani Kristo ni takuk tei bukuk song jeng saimano japru jisu bini thani borok kabangma paipru bo joto borok no preaching khaikha ta okok khaisano saka poja tui lengjak borok ani thani faidi ang norok no lenglama ranai so ani Kristo ni takuk tai bukuk song sung tabuk joto no lengjak se sung tabuk joto no poja kotor ma tui laijak a poja tamo norok na ang saikhanan nini sak mangsori hamya nini sak hamya ni dartei nini langmawo ekdom wanama ekdom jingjal kotor ma nung doktor thangka doktor saka nung tai bisi kethang tonglaka o nini oruk romisi manlia nini sake ekdom hamia pia doktor tangai naijak male nini aruk tamo saisi manya doktor kuno chabuisi manya amsuke nini bakaw tabo kirima amsuke nini bakawana ma obono nini kaisa poja baksa ba sawo borok bini ama babu song samung hamia klaim bagise busa bomai ke manjakna borok sungsok klaim bagise tini borok ni sago rugi phaikana baksa ba haine sawo borok tom jamung hamia aboni bagino bo rug rok manjago nai saka nini kunu asa kreikha nini kunu khaton ma kreikha nini a bsak no tui nini asa khamia no tui amsuke nung poja kotor ma nini langmao soni Kristoni takuk tai bukuk song nini langmo tini omohai sak khamia ngai tong khangangke o jisu ni kokno nung muito klaidi poja tui lengjak borok ani thani faidi ang nono lenglama ranai nung omohai lengai tongkha omohai poja kotor ma nini moko ni muktei klai tongo bukhawa ekdom duk tekto nangai tongo bukhani kokno sanamusungo kebono sawai manya sakni kosto no sanamusungo kebono sawai manya thui mutrui thengya sawai totra laya asuk ke tekto jingjalo nung japru klai tongo apru nung kaisa kokno moito klai di Jisu Kristono nung apru Jisu Kristono nini apo jana bono henover klai di surimani bisingtei surimani bisingtei nung nini bukhani dukhu nini busak ni sori hamya joto jingjal nung bono yafari redi ani Kristo ni takuk tei bukuk song Jisu Kristo sungsaro tonglang pru bini taniyo risuma thagya abrei ochai na jakka doktor na jakka jaga falka rang paisokka bir bini arisuma thagya hamya engmang asukno naijago asukno ochainyaro thango teibo se bari oi thangsiwo piabo Jisu ni kokno khunjubai knaka same tabuk nung ani bukuk ni kok knai tong mahai bobo Jisu ni kokno bini a khunjuwo knaka bo Jisu no poito klaika tabuk nung bo ani obukuk ni kok knake nung bo a Jisu ni mungno poito klaina nang nai abrima bo bini bakaw poito klaika a borok ni ang dulai busuk simipona matangke ani osori hamai thangana nini bo a berimani hai poito ungnani nangnai ang Jisu ni mungoi suri khangangke ani osori bo hamai thangana nini ni bakaw kaisa poito phaina nangnai tamungkha abri a poito bai Jisu ni a dulai no tangkha second ni bisingo logi no bini risumani a thui ormani hamai thangka immediately
hotak seke bini thi phaimani hamai thangka berima apru bo belai kene kiri jaka bo bini sorirok bupra jagai bo jagana yakong petap saka yasku sungai Jisu sengpro haini saka angno berima nai Jisu saka ani besar ni sorini pan nokri tamana ang saimano sabo abri sadi Jisu no saka angno berima nai ani Kristo ni takok tai bukuk song neng bo haino judi Jisu ni mungno poito klai kengke neng bini taneo suridi mokol mukti kiklai suridi ang kaise video saka mokol ni mukti kiklai suridi ang abo description or nai o video no tangai nai di kabo suridi kaito Jisu ni taneo kaito ni taneo nini bukhani dukhu bukhani joto jengzal ini besar ni joto sorry hamya nono tektok klai tunai doktor nong tai basikla kani saka doktor nini rugi no ramanya bia nono sunam nai sa kaito le bo nini sago tamo rugi ngai tong nini no kunga tamo ngai tong nini bekhaw tamo ngai tong bo bebag no sai mano tani bagi male Jisu saka kaito bini borok ni bekhnai sudah lekha jak nai Kaitor bini borok ni beknai sudah lekazak nini lango tamu engai tong engya tong bob bebag na sai mano just tabuk neng berima hake poito khainani nago tai neng tiar tong di ang poito bai norok no sam neng tiar tong di aburui borok ni buskango yasku sungai sakir ga ini Jisu ang nini dulai tamu bai ang hamya hamka nai neng bo tiar tong di nini mothawo okok no sanani ang Jisu ni mungui suriwe ang ani hamya hamai thangka ni sanan tiar tongdi norok ni kaisa bekhaw sini kaisa bekhaw kaisa poito jinis phaina nango poito tamo saja ma muito narak di Jisu ni tani yakung man ya phaika yakung man kha mokol nu ya phaika mokol nukha boba phaika kok manai thangka shaitan na kolab ja phaika Serai sa ngai thangka kulum rok phaika hamai thangka mirka manjak phaika hamai thangka maima cha borok phaika mai machakha tabuk sakjora Bible ni pura Bible ni kok khayo Jisu ni tani je phainai borok ke bonofono magna kifulei thangma no yakko tabuk ni bekhaw kaisa sungmung tangai mano omla 2020 sekang sai brother tabukle Jisu tu nukjagli bahai ngai abo bahai ke ngai obro Jisu ni kok kaisa muito narakani nangko sungsar se komoroi thangane ba ani bukuk ni akok le omotai kemaya so Jisu ni kok nang tini badal ni kok na tabuk pori oi tabuk nang bisas klai ka ngake tabuk no bo hamai thango tabuk nang pori tabuk nang bisas klai tabuk no bo hamai ma thangnai ni aru Ani Kristo takuk tai bukurok muito naragdi Jisu ni tani bebak ni no absolution tongo nini nukung ni problem nini nukung ni jengjal rang puisa ni bial nukung sak sori hamya ekdom tekto ekdom jengjal tawana di Jisu Kristo ni mung asike kotor amsike fangnang bo nini nukung ni joto samoisa joto hamya seno hamrana ni bini tani pan tongo nini tani apo itu tongani nangnai So ni Kristo ni takuk tai bukuk song aboni bagi no ozora ang norok no belai kano khabai kukbai sanani muchungo ngai mano ni nukung ni borok na kemo chajak ya ngai mano no kemo chajak nai krei ngai mano no kemo hamjak nai krei amon bagi ni bekhaw belai tekto belai kana jengjal rang puisa ni bial nukungo salburum burum walai ma nukungo salburum burum kok banglai ma besai bo chuak nang ma tai sakbai tangbo tension no komirina bagi cuak bai kerengma ani Kristen takuk tai bukuk song cuak nono absolution remenya pia cuak neng mani jaga neng Jisu no jora rekhani ke bini mungno neng suri khangga ke bo nono hamyani hamrei mano poito si khanya nabo Mark chapter 11 ni 24 tam sakha muito narakti norok ani tani je sanmani poito simise klaidi obono nung bepak no rujak nai bepak no engnai sanna sekang no manka ni se poito klai ning bepak no rujak nai ni sao ani Kristo ni takuk tai bukuk song muito naradi Mathai chapter 6 ni ato tamsa belai muito naradi nung kaito ni tani suri sanna ni sekang no nini apa kaito nini nukungo tamonang nini lango tamonang bepak no sai mano
Ani Kristen takuk tai bukrok kebang borok tini nukungo sak hamya engai khabai laijak. Rang puisa ni bial engai khabai laijak. Parani borok bai sak nang jegya, nukung ni borok bai sak nang jegya, tai mothani borok bai belai kena sak nang jegya. Ning borok ni beskang mekhang phunuk ragya engai tango. Nini ekdom jengjal kotorma, ekdom problem kotorma. Nini bekhani kok kebono nang share khaimanya. Nini bekhani kok kebo bujinai bo krei. Pia muito narak di kaitor tamusaka. Jisaya diari bacap ni 49 ni 15 no. Ogo tunai buma bo nijini besano pogoi da manoba. Bo buma besano pogoi pano se thangtong pia ang nini kaito nono tai poglak. Tamani bagi mala ang nini mungno ani yap hawa ka sui naka ang nono belai ke hamja kugo ani Kristen takok tai bukro ngi mano nang sangsar ni beskango ekdom nang hamya borok ekdom pap gnang borok. Ini mana nini besar ni bes kamu bacana ni cuci, nini bihik ni besar bacana ni cuci. Korupsi neng sikla, sikli engai nini ama babu ni bes kamu kono borom kerika, society ni bes kamu neng borom kerika, ekdom neng sumsok by kupulong engai tangka, ekdom samung hamiawi neng inbol engai tangka. Aipun neng tawana di approve nini kait ono approve belai kena hamjago, approve ono bo support kainan tiap tongo, but you have to come back. Neng sakit pilih Yesus ni tanya paina nangnai bo nono hamari te cuba curanai tamni bagi male kaitor nono belai kena hamjago Yesus Kristus nono belai kena hamjago nini nukungo jengjal probo bo nono hamjago nini nukungo ekdom problem kotor pai probo bo nono hamjago nini nukung rang puisa ni bial probo nono bo hamjago a probo no bo nono sungai tongo au barti mai bokol no geno sungmahai o ani sajek neng tamonang o ani sajela neng tamonang pia kebang mo zorawat sing a nokol kana haji suno sanlia a nokol kana jisu saka o daud ni sazra ang mokol nugna ni muchingo neng nugdi ni jisu saka jisu kebang mo zorawat chini nukung no problem pa ber chini gana wono tongo apur bo chino sungai tongo neng tamo khlai gi ano ni nukungo but sung apur reply ria bahai ke chung reply nai ke chung suri mani bising tui mokol mukti kiklai suri mani bising tu ini bekhani kokno bono klogai nang sadi Jisu ani nukunga problem Jisu ani busak belai problem doktor ano teh hamglak nisau o mokol boy o bekhao nugui bekhao cuman kebangma ang nuka kebangma hamia caya borok Jisu ni tani pai haman nuka obo babelo simia but ang mokol baitang o tripra obo nuka lata sungui painai suri zakro himitang mani nuka mokol nugia painai mokol nugui tangma bo nuka nukunga ekdom problem kotor magna suri ma bai hamai tama bo nuka so ani Kristen takuk tai bukro Yesus Kristus tabuk bo tongo real tabuk bo soy present tongo tabuk bo o soy dom ni samung klayo Yesus bai ning challenge ta khaidi just nang bono ni bekhano klok de Yesus andono nango ni sim ning sadi ni bekhao buito khlai yes bo finai ajaro nono bo hamari renai because omo bini promise poja te lenja boran tani phaidi so ani Kristen takuk tai bukro abuni bagai no kebangma borok tini a poja kebangma tongmani bagi baksa ba nok katharo phairak liya baksa ba nok katharo phaiman liya baksa ba kaitor ba chalai thangka but ani Kristen takuk tai bukro muito narak di as a Kristen ini langmo poja phainai phia a poja no rujunai khoroksa tong sini subrai Yesus Kristus bini tani phaidi bo a poja no rujunai bo a poja no rujunai Ambil ni Kristen takuk tai bukro ang morokno sanani muchung bani ka obse obidu ni bisintei jadi ni langmo tekto jengjal eba sak mang hamia ngi tong kangke norok Jisu no teba poito klai surinani nango bini tani pham tongo nono hamrenani kubino soisyonya sawang jengra sai bini tani pham tongo nono hamia ni hamrenani ombagi ang norokno koinai obidu no naimani bisintei norok ni surimung teba kerak khlai gradi Luke chapter 18 ni 1 norok abrima khoroksaran dijekni kotumak kahambo nung pori kanuk nai bo o jos ni oro o ukil ni oro thangmang tongka maneke a ukil bono tekton anjagi bini asam no khlai marka same nung Jisu ni tani o surimang tongka continually thagya oi ni Jisu Kristo nono hamari renai Nini problem bo nini tani painai bo ka pankrat surayung pankrat kaitor nini problem bo fight kainai ning bono ringke nini jengjal bo nini tani painai bono nang ringdi bono nang bajudi muito narak di
sagiri rok je pro tuyo kelege thina nai tong pro Jisu ni mungno ringma ba Jisu borokno basiranan bagi tei sakate himbai borokno basirika sini Jisu klaimi awai sang mungsa bokre nang bono poito klaikan ke bo nono hamri mano nang bono poito klaikan ni nukun jingjal kemawi thangai but obo nini thani se ani Kriston takuk buko nini thaniwo anu norok surinane muchung khanga ke norok no ang koina muchungo ang o description ani mobile number nai norok o WhatsApp bo norok ni intention anu suron ang norok ni bagai surinai tai norok no bono koina muchungo sudo ang simi surima boya but norok bo poito genang poito krak ke norok mas surinai khabaya wi khathiya wi kosto jorabo nung poito klai suri ka Jisu Kristo tebo nini kana wa ko phainai nono khaksang ma tong thok marnai praise the Lord hallelujah oboni bagai na samaja go jodi chaya tong khang borong than nakar masano kaito norok jotono hamari khlai tong tong amen